Hola, ¿cómo están? Hoy estamos tomando fotos del caracara o quebrantahuesos. Es un ave de mis favoritas porque es súper inteligente y se la pasa por todos lados, en el aire, en el suelo. Para comer, lo que hacen es que agarran a sus presas, las suben y desde arriba las sueltan. Por eso le dicen quebrantahuesos. Al caer la presa, revienta y ahí es que comen. Vamos a estar tomando fotos de ellas todo el fin de semana y les vamos a compartir lo mejor que saquemos para que conozcan al caracara o quebrantahuesos.